Malawi today. Kudapezeka kuti Chakwera zinalolera pamwamba. Koma ndikuti Chakwera akadali ku chalichi ndi president wa Malawi Assemblies of God. Sanaonetseso chili saudziwaso kuti akula nyamata auchita zakuti. Sanaonetseso chidwi kuti afuna kuyimira convention. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kodi mukudziwa mmene adalowera upresident Chakwera? Nanga chidachitika ndi chiyani kuti achoke ku ubusa nkufika ku ndale? Anabweresa ganizo limene ndi ndani? Takhala ndi momwepo kuti mumve zambiri mu program ya Cruise 5. Ndiye ni program ya lero ya Cruise 5. Lero tili kuno ku Lilongwe, ku Area 47 Sector 1. Kuno ndi kwawo kwa Eisenhower Mkaka. Iwowa ndi phungu wa nyumba ya malamulo amene amayimira Lilongwe mpenu, komanso ndi nduna yoona za maubale a dziko la Malawi ndi mayiko akunja. Takulandirani program ya Cruise 5. Somo kwambira job. Lilongwe mpenu ndiye kuti kumeneko kwaino khala kwanu. Kumeneko ndiye watu kweni. Ngakhale ena abe amathawu kayimira ama constituency ena amene sikwawo, koma inuyo Lilongwe mpenu ndi kwanu ndithu. Kutera kueneyo amayi anga, abambo anga, wonse awiri anachokera constituency imodzi ya Lilongwe mpenu. Kumudzi nkwa Mazengera? Kwa Mazengera mudzi wa Mphinzi. Wacha? Mphinzi. Osati Mphinzi? Kwa tikafika kwatu kuti pali kwa Mphinzi. Kwa Mphinzi? Eya. Kwa yasimutsindika yayo, mangochita mongo yevula yo. Kulakula mbochinyadira chichewa. Mpenu ndi chani? Mpenu poyamba titero kuti headquarters ya Mazengera imachitidwa Mpenu. Okay. Koma dzina limenelo linachokera pali kachitunda kena kake kamene kamagawa amadzi pachichewa timati kupenula. Kodi pali chocho kupenula? Kupenula Kupenula? Kachitunda kamene kamapenula madzi ndi chidule chake. Kugawa kakotani kama kanadutsa ndi mtsinje ndi chani kana ndi ngati ndithu tikhozo tingati ka highland eti. Nde madzena mapita uku. Ena mapita uku. Nde kamapenula. Lilongwe mpenu. Lilongwe mpenu. Lero tili ku Lilongwe mpenu lero tifuna timve zopenula. Kubadwa ndi kukulira komweko kapena makhala mukuyenda. Kubadwa nabadwira kumweko. Okay. Mwachindunji nabadwira ku Chipanda cha Nkhoma. Oho. Kukulira ndakuliranso chakomweko. Oho. Primary yanga naphunzira komweko. Sukulu ina mati Kodi primary school. Yes. Ili mpepete mwamso wapita Nkhoma. Yes, ukangochoka pakamphata. Ukangokhota choncho chakomwepa. Nimapasa kuti Dr. Heather Kintaba anaphunzirapo mpacha ndizoona. Amtaba anaphunzira pamtendera. Pamtendera? Chabwino. Pamtendera fit. Oho. Ndero inakalande namiza chifo. Maina ndio mo. Mmatipacha? Pamtendera fit. So chiro fufu zazo. Pamtendera fit ungodziwa kuti pamachitika ruzinthu pamenepa. Ndekuti bwana wanu mudachitira komweko kwa bwana wanga ndachitira kumeneko. Mpaka pamene ndinadzabwereza standard 8 ndakabwezera ku Salu. Yes. Kumene nakhoza kupita kumtendere secondary school. Oh, mnali pa mtendere secondary school. Okay. Ndi nthawi imene ndinali ku secondary then matsopano ndimadzakhala ngati ndikupanga ndikuyendayendapo. Chifukwa ndinali ndi achemwali anga akulena anali anesa achitalira yapo sachidwa apa. Okay. Pa central pa. My dopa is amene ndimakhala nthawi zinandi ndikhala nawo. Apa ndipita kumudzi. Akapanga thasifa ndekuti nonso mukufuntaso. So koma kwakulukulu ndikuti kukula school primary school zimenezo zonse ndachita ku Lilongwe mpenu Nkhoma uko pa Kodi primary school. Mutachoka pa mtendere munapita kuti? Ndisachoka pa mtendere namaliza pa 1996 ndinadzakhoza bwino ndikupita ku polytechnic. Okay. Imene pano wichira kuti Mubasi. Koma ife tinali University of Malawi. The polytechnic. Pole inde papole basi. Kumene ndi nakachitako business administration. Chifukwa patsogolo patikuona nimugwira ntchito ku bank. Yes. Ndi pamene kuti kupole ndiza ku bank zokuzana bwanji. So ndili kupole nthawi imene ntchito sizimavutirapo pang'ono. Tinakuti sizimavuta. Inde.
chifukwa ndili kupoleko ndili chaka chachitatu ndinadzapeza industrial attachment wow ku banki nthawi imene chamachedwa kuti First Merchant Bank yes panopo akuitchula kuti First Capital yes ndiye ananditenga ngati attachment ndimati ndekuti kupita ku school pa holiday kupita kugwira ntchito ku banki kuchokera 1999 imeneyo 2000 so nachita chimodzimodzi mmene timamaliza school 2000 although mayeso tidadzamaliza eni mu February 2001 titangomaliza ulemba mayeso nangokhala masiku 7 ulendo ndi abanki achana kuti iweyo takuona mmene umagwirira ntchito ndiye tingokutengeratu ndiye adanditenga pa program amaitchula kuti management trainee so mmene ndimalowa ndiye kuti ndalowa straight ngati management trainee kuti atiphunzitse patsogolo pakepo tikhale ma managers ansati simunakhale pa ulova si nthawi imene simunakhale pa ulova ungochoka pa fezi nthawi imene anthu amabwera kuti galimoto zakutengera ku university chinyumba ntchito zingapo munthu kakarundu kamene uli nako kakarundu kamene uli nako kodi tizopata ku sukulu kamene yaso masutu kamene muchipinda masutu yesada imene janala katoni mabufu kesi leo munthu anyamulaka akakuyika muchinyumba kuti inu nyumba yanu ndi imene nyumba yanu basi wakalowa mmene muchi chabwino ndetu mulendo wathu program ya lero ya Cruise 5 Eisenhower Mkaka amene ndi nduna yoona za maubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira Lilongwe Mpenu nyimbo mmamvera nyimbo ndimamvera popeza kumpenu ndiye kuti kumakhalas ucholadas ngomaso sizimateteka kumeneko moti zikadateteza ngovuta chifukwa ndiye kuti nyimbo zake nkadapemba za ngoma zo ofuko palasa ofuko palasa kuyamba kuyambira mpaka ndo kumene mazulo koma khulukani usiku zoti timachezera kule nyimbo yamba ikale nyimbo yanji nyimbo ine ndimakonda ndine pan africanist yes ndimaona nyimbo za Chifirika chabwino ndiye nyimbo yoyamba I think mutandikira nyimbo ya mtsikana uyu Ketura Khalidwe yes ndi Juma Khalidwe ndi Juma maposa ndalama zoona muone kuti mugwizana nawo mama amenewo kwambiri mawanzero kwambiri Khalidwe ndi Juma kuimba kwa Ketura mkukonda kwa mlendo wathu program lero ya Cruise 5 Eisenhower Mkaka Mkaka ndalezi zinamba bwanji chifukwa ndizime munena za maphunziro anu chani sikuonapo ndale pena paliponse koma ena amamba ndale fa yori mwina mbanjamo munali munthu wina amene achitako ndale pamene ena ndithu amankha kuti oyamba ndiwo ndale kwenikweni mbanja mwathu ndithu mwina amene anachitako ndale amayi anga anakhalapo secretary wa area nthawi imene yakalekale koma ndi imeneyo sindikhulupirira kuti ingakhale inspiration yotaya amanga secretary ya area ndiye ndinaona uchita za ndale so tikozotero kuti mbanja mwathu munthu woyamba kuchita ndale ndi kuti ndineyo kunena kuti kungosankha kuti ineyo ndipangako izizi nditero kuti mwina nthawi imene ndimagwira ntchito ndimakhalabe ndi chiganizo kuti nthawi ina ndikhoza kuzayamba ndale yes komano mmene nayambira ndale nkhani yake ndiyopatsa chidwi pang'ono pamenepo chifukwa ndikugwira ntchito ku bank kumene mwachisomo cha Mulungu ndinakwanitsa kukwera marank kukhala mmodzi wa akuluakulu wa bank ya First Merchant Bank padatsachitika tindale tam office kuti ndikhulupirira kuti ena mmadziwa pa office amathokana miza ena akuluakulu kuti wakuti zakuti ndiye kudadzapeza kuti achitaka fake retrenchment ndiye mu 2012 anadzandichosa ntchito despite kuti banki makula but adadzanena kuti tichita retrench ndiye ntchito yanu siku sipakufunikaso ntchito ngati imene atalemberapo munthu wina so atadzandichotsa chonchija ndili ndi mzanga lawyer anadzandilangiza kuti fandazapita ku court ndiye anadzandilangiza kuti iweyo kuti uyambe ntchito pena ndiye kuti udzachepetsa ndalama zokulipira court compensation ndiye mwina chimene ungachite nchakuti bwanji usagwire usambe ntchito
until umalize milandu yako ya ukoti. So ndaziona kuti nzeru koma pa umunthu ndikuti so nalibe wachichepere komasonkhana nalibe wachichepere ndithu ndeno atero tsono ndili ndi kaubongo kuti kamakhala busy zochitika zake nditi ndizingokhala ndiye ndizitani ndiye tsiku lina ndili ndi mzanga Charles Kamangala amakhala ku 47 konkuno ku sector 4 madzulo ena ake ndinapita kukamuchezera ndiye nthawi imeneyo tikucheza adazana kulipa chiwendo wa Congress ndati ndinawo Congress ndi adazana kuti tadikira ndikupange adi pa ka group kena kake pa Facebook nthawi imeneyo Facebook 2012 isali yoti anthu akuyikonda kwambiri and group imeneyo imachidwa Malawi Congress Party. It was 2014. Okay. And interestingly, ka group kamene kwada panga ndi great grandson wa JZU, Pipkin Tembo. So panali anthu ochepa less than 15. Okay. Ndeti makambirana Zandale. MCP it was 2014. Ndeti tukambirana Zandale. Makambirana kudi MCP imaluza bwanji. Ndeti mata kuti MCP siluza. MCP imawina kwa amaibera. Koma kuti azibira chimachitika ndi chani. Ndeti makambirana waja ayi mwina tuone utsogoleri. Mwina chifukwa cha kuti atsogoleri amene alipowa achoka ku history ya Malawi Congress Party ndi anthu amapeza po ina mizira kumatchulanga zinthu zoyipa ngati kuti chipanichi ndi choyipa ndi atsogoleri ake ndi oyipa ndi kapena mwina tita sinda usogoleri ndi nthawi imene dati akuluakulu tukambirana za nzeru bwanji tikumane in person maso ndi maso tikumane tiyambo kambirana meeting yathu yoyambirira tidachita pa Crossroads ndi titakumana wemwe nacho kukambirana ndiye timati komano kanizi za nzeru tukambirana koma ndofunika kuti tikhale ndi utsogoleri komano tikakamba za leadership change mu Malawi Congress Party ena kumbuyoko anayeserapo gulu china chafukira olemekezeka wawo onaboka kayembe ndikagulu kawo anayesayesa ndiye zimazavuta ndiye titani ndiye timati okay ndiye wina adabweretsa nzira ula komano amene azitsogolera gulu bwanji akhale munthu woti he can be trusted by the president wa Chipani olemekeza JZU Tembo that time then ano ineyo atembo ndimacheza nawo macheza nawo ndili ku banki because ma accounts a Chipani anali ku First Merchant Bank so ndimachita manage ma accounts awo and he used to be proud of me amaninyadira kwambiri mwana uyu ndimamdziwa pamene amachokera so ndantauza urati mafuna munthu ngati iwe oti saka mukayikira utapeza polowera so tinasankha maudindo ndiye gulu lija tidasintha dzina tsopano kuchoka pa MCP towards 2014 tinandipasa dzina kuti Malawi MCP Renaissance kapena kuti kubadwanso kwa MCP so titapanga zimene zicha ndazayimbira Tembo apa ndi ndale zalowa tsopano ndi ndale zatani tsopano zalowa tsopano ndazayimbira Tembo bambo ndi gulu la Chinyamata tufuna tithandize Chipani ndiye timafuna tidzakuone nthawi imeneyo olemekeza Tembo anakondwera kwambiri he was excited and anati sindimadziwa kuti kunja kusi kuli Achinyamata ochikonda Chipanichi ngati bwerani dzandioneni so titapita iwo aja office amachitira ku nyumba titazapita ku nyumba kwawo ndi gulu lija ndiye tinalipo anthu angapo ndithu kagulu ka Chinyamata achichepere koma amasomphenya so tapita ku nyumba kwawo titazichita introduce anakondwera kwambiri andanaloza kuti pompano immediately ndikupatsana anthu oti muzigwira nawo ntchito anadzatipatsa adzoli mwali malemu obereka nyama ndiyena kuti tizigwira nawo ntchito timapanga ti research chani ndikuchokera pamenepo zimene zija zidadzatipatsa mpata
oti tilumikizane ndi grassroots structures za Chipani. Because you want the confidence of akulu amene amendesa Chipani. Ndesana kuone ngati kagulu kogalukira kachinyamata. Koyambirako sipadaoneke kugalukira kwina kulikonse. Ndiye tikuyenda ndiye timakambirana tsono tufunika leadership change. Komano tikati olemekezeka Tembo achoka amene angakhale president wa Chipani ni ndani. Ndikagulu komwe kacheda khala pasi kuyamba kukambirana. So we said because tinali achinyamaro ambiri kasukuluka achitako ndithu ntchito agwiragwirako ngati chawo sikamwangalayo ndi mnyamaro ti ndi wa engineering panali tinali ndi Leon Matanda anachita kozalo kagulu ndithu enawo ochita za business koma achichepere panali Swazimayi menemo. So titakhala pansi kuti titani nena kuti ano randomly tione Malawi muno amene angatotsogolera Chipani. Tiyambe ndi anthu amene ausonyeza chidwi chofuna ku president wa Chipani. Ndipo nthawi imene tiwoyandikira cha convention ya Chipani. So tinangokhala pansi randomly ndikusankha mayina. Tinabwera tinali mayina 11. Menemo mayina 11 munali gulu achina Chris Daza, anthu amene anaonetsa kale chidwi achina Njovu Yarema, amene anaonetsa kale chidwi ndi munali ena kuti sadaonetsepo chidwi nkomwe. A president a Chakwera. Tinangolitenga zina lichi kuyikapo. Nduna a finance apanopo dzina lawo tinaliyikaponso. Malemu Munlo zina lawo tinaliyikaponso. Mtandando anthu aja 11 kuti ife tikuona ngati mitu ya Chipani akhoza kutsogolera Chipani. Koma anthu asamaziwa zimene timachita kuti kuchitika zinthu. So takhala nawo mayina aja chimene tidazachita tsopano tidazachita pa Chingereza amati SWOT analysis. Kodi uyu mphamvu zake zagona pati, weakness yake ndi iti, zofoka zake ndi ziti, aliyense paekha kanchito. Ndiye tidapereka maweti kolingana kuti ma strengths yo chifukwa cholinga chachikulu objective yayikulu tinkati tipeze munthu amene athandize kutsuka mbiri ya Chipani. Chifukwa anthu amati Chipani cha Congress nchakupha nchamagazi. Ndiye tipeze munthu amene alibe mbiri ina iliyonse yoyipa. Ndiye dapereka maweti mbali ya maphunziro. Uyu maphunziro ake anachita motani, nanga mbiri yake ndiyotani. Ndiye tidaphatikiza kudapezeka kuti Achakwera zina lawo lili pamwamba. Koma ndikuti Achakwera akadali kutchalichi ndi president wa Malawi Assemblies of God. Sanaonetseso chidwi saudziwaso kuti akule kugula nyamata auchita zakuti. Sanaonetseso chidwi kuti afuna kukayimira ku convention. Ndiye tinapanga zimene zicha mmodzi wa ife adapita kukakumana nawo. Timafufuza masinika mchipani ndiye timaona ngati inu ngati mungakondweretsedwe koyambirira adakana ali ndale sinaganize koza zimene sinaganizapo zimenezo. Nemnyora chalabwera nkuzatipatsa feedback. Wabwera ife sitidataye chikhulupiriro tinauti msadandaule tipita koso nde tidadza buka meeting. Tidabuka meeting tidapita ku office yawo ya ku church. Ndiye ine nali member wa church yawo koma samaziwa zoti ndimachita zandale. Tidapita atandiona adadzidzimuka iwe bwanji amkaka machita zandale ndati gululi chairman wawo ndine, chairman wa gululi ndine. Ndiye bwana ife taona kuti inuyo mwatumikira zedi ntchito za Ambuye. Ndiye timaona ngati pali utumiki wina waukulu woti mwina muthandizire dziko koma kudzera ku Chipaniyo.
tsiku limene alatoza soda bwanji mundilole ndipemphere komanso ndikafuseya kubanja ndikuyankhani. Tsiku lina atazandiimbira foni tabwera ndi gulu lija ndidabwereranso ofesi yawo ya kuchalichi pa shefa paja ndapemphera komanso ndafusa kubanja. I think I can take the challenge. Koma ndikudziwa kuti ndale za ku Malawi kuno anthu amayembekezera mtsogoleri kuti azigawa ndalama. Ine ndili ndi utsogoleri. Ndedata bwana musadandaule ife mawu amene timafuna ndi ati amene woti mulirede zinazo ndiye kuti tsopano pang'ono ndi pang'ono kambiri kayamba umveka kuti anyamata aja kukhala ngati akuchita izi. Ndiye chimene chidazachitika tsopano ena anayamba propaganda ndale tsopano zalowa ayamba kuopa kuti akagulu kaja ndikhulupirira kabwera udzamba za chisokonezo. Ndiye ena mkatikati momwemo adadzatumiza anyamata ena kuti even if anapita ku Blantyre North kumene kunya kwakumana ndi akuluakulu achipani kukawuza kuti ife ndi anyamata a MCP Renaissance tachokera ku Pole. Koma asali ifeyo ndi adatenga mayina a anyamata mgulu lathu. Wina adadzitchula kuti ine ndine Leon Matanda, wina adadzitchula kuti ine ndine Edward Chireka Banda, wina adadzitchula dzina ine ndine Mkaka. Ndiye timafuna kuti tikuwuzeni kuti ku convention mukavotera Tembo. Gulu lomwe lijenera zanyamuka kupita kumulanje tabwera ife ndi anyamata MCP Renaissance kumva kuti kuli Renaissance kunjapo ndifeyo awali apa ndauja awa ndi amatanda awa ndi Edward Chireka Banda. Ndiye timafuna tikuwuzeni kuti ku convention mukavotere Chris Daza. Mukazaona anthu omweyo ku Blantyre North anena kuti mukavotere Tembo. Kumulanje akanena kuti mukavotera Chris Daza. Tsono ndiye kuti akuluakulu achipani adadzayimbira malemu Lombola amene anali vice president. Aku Blantyre akuno kudabwera anyamata atuza kuti convention tikavotera Tembo. Kumulanje ayimbaso foni kuyimbiraso Lombola ngati vice president wa chipani. Kunabwera anyamata kuno ati nda MCP Renaissance akuti ku convention tikavotera Chris Daza. Malemu Lombola wayimbira foni a Tembo kukuyenda to anyamata. Ndiye akupereka mauthenga osiyana ndi kuti pamene paja wolemekezeka Tembo ndi kuti mtima wakankhamwazi anyamata aja ayambaso zipeza atazandiimbira foni mukuchita chani amkaka ndati ine bambo nimuona ngati mabwera odzathandiza chipani sindimadziwa kuti ndinu woononga ine nakutumani kuti mupite ku convention mukauze anthu kuti convention akavotere. Ndinati bambo nkhani imene ndiye iti timesa matuma anyamata awuyenda kumwirako awuchita izi. Ndinati bambo nkhani imene muli kwambayi ni yayikulu bwanji tidzakambirane pamaso. Nena kuti bwerani ku nyumba ndapita ndekha kukaumana nawo lemekezeka Tembo. Titakambirana ndikuti nkhani itavutiratu ndiye ndana kuti bwanji tifufuze chifanya anyamata muutchulawa mayinawo ndili nawo ndi mugululo koma masiku muutchulawa analali kuno kulilongwe. Ndine ndili nchikhulupirira kuti anyamata amenewo si anyamata angayi. Ndinati inu fufuzani inenso ndizifufuza. Pofufuza ana kuti asizuyenda. Ndiye adadzangotoza kuti uyambira lero sinunso wachipani. Musadzagwiritse ntchito china chilichonse cha chipani olo kutchula slogan ya chipani. Ndiye kuti ife pamenepo tapita chitsogolo koma tinali titachita kale advance kwambiri ni mapate structures. Ndiye kuti tuchita kampeni ya pansi yowachitira Chakwera. Ndiye kuti mmene madzakhazikitsidwa convention mu August 2013 kupita convention Chakwera nawe zotawi mmene ndayambira ndale ndi mmenemo. Ndiye sikuti ndakhala pansi nkumalingalira kuti chaka chino ndifuna yamba ndale ayi ndithu zidangolowa zokha kuti munthu awoyamba ndale. Ndiye mlendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5 Eisenhower
Mkaka ndi mlembi wachikulu wa chipani cha Malawi Congress, ndipo ndi nduna yoona za maubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena, komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuyimira Lilongwe Mpenu, ndipo pano atisankhira nyimbo yachiwiri. Nyimbo yachiwiri mujani manenera ndimakonda za Africa kuno komano ndimakonda so nyimbo za uzimu pali goli la ku South Africa lochedwa Joyous Celebrations. Joyous Celebrations amene wali ni nyimbo ina amati hihanya mahala. Tivere nyimbo imeneyo mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Toka kwanu ku First Capital Bank nthawi imene ili First Merchant Bank mwanena nokha kuti adachita chokuchotsani sikuti mudachoka chifukwa chakufuna kwanu ayi ndithu. Ndiye atakuchotsani zidatani mudatani mwalowa ndale mwambo tamanga ukukumbaliza kuntchito kumunachita chani? Atandichotsa ntchito pa 11 May 2012. Nditadzaona mmene zidayendera naona kuti aphwanya malamulo akachotsedwe kantchito ka munthu chabwino chifukwa kwakukulukulu mmene ili intelligence yanga kapena mmene ndikudziwira information mmene ndili nayo tidali ngati anthu amene adatichita target tinalipo anthu awiri, ine ndi Mr. Tuonge Kaluwa amene anali head of audit nthawi imeneyo, chifukwa chakuti tinali ifeyo mu senior management ndiye kwambiri timakonda kukhala ngati tuchita fight for my rights ama Malawians. Amu banki mo kapena ambanki banki mo machitika so zirobo zina mene mo management generally ngati divided my expatriates ndi local management senior management imene ndio normally my expatriates ambiri anali anzathu achimwenye ndi kunali ife achikuda now panali CEO amene nene magwirizana kwambiri amandikhulupirira ifa ndile wachichepere amaonanso kuti ndimachita zinthu za nzeru akandipatsa assignment ntchito yoti ndigwire ndimayigwira to perfection. In fact nthawi imene amandichotsa ine ntchito ndinali ma private companies amachita performance appraisal kwa zaka 5 ndimakhala ndi excellent rating motsatizana akandichita rate ndimakhala excellent to the extent kuti tsiku chaka china nalandira ma promotion atatu chaka chimodzi. So almost quarterly promotions mpaka nangakhale ena amene adajoina so ngati ma management trends ni nthawi imeneyo ndidadutsa maranki. Yes. So chifukwa chakuti timakhala ngati tumenyerera maufulu a Malawi ndiye panadzabwera MD wina wachimwenyeso anali wachicheperepo ameneyo ndiye ndikhulupirira kuti ineyo mwina anadzandiona ngati ka threat chiopsezo chake ndiye padadzayambika tindale tamkatikati cholinga choti ndi nichikhulupirira maona ngati ndisiya ntchito ndiye ndazamuuza mwenye wina amene anali mu senior management kuti ndiuziwa zimene muchita mufuna kuti ndisiye ntchito koma sindisiya ntchito munichotsa nokha isi kuti chocho tsopano komalizira kwake kumapeto ataona kuti ndikakamira pamene amazangoti timapanga restructuring yochita expand business ya bank chifukwa koyambirirako focus ya First Merchant Bank inali corporate clients ma company ya business. Yes. Ndiye tidazaona kuti mabanki onse awufuna corporate clients ndiye ife tikakamirawa izipeza kuti share ya business yathu ikudyeka bwanji tichite expand ito retail anthu abwere azitisoyika ndalama tizithawabwereka ndalama ndiye kuti banki ija imakula koma uyu amene anali MD tsopano adagwiritsa ntchito expansion ija ndikuona kuti tuchita restructure ndiye ntchito yanu sikufunika ndiye tukuyotsa ntchito ndiye adachita mwachinsinsi chifukwa retrenchment simayenda mwachinsinsi mmachitana engage kuuzana kuchitana prepare koma iwo anangolemba kalata kuti ndakuchotsani ndiye tangolandira kalata pa 11 May ndazayimbira anzanga amene adazachotsana nawo chifukwa kuti adadzaona kuti akachotsa anthu awiri zichita kuonekera kuti akungufuna amenewo
ndi adadzayang'ana ena musimu ti ana ena ti maklaliki ti maofesala ma manager kuti apa jamata akamafa afumu sembe osheleza apitidi afumu abira kafotsireni limodzi akapolo wena bile nawo ndi adatenga amene aja zikhanga lioneka ngati chigulu ndi adadza panthu ena aja adadzaronjezera ndeto sedalipo 19 the mistake imene adachita atangoti chosa ntchito adadzalemba anthu ena 100 ndedati mukamachita retrenchment simmalemba so anthu ntchito famu chepesa mwina amene alemba anali akwina kuti nthambi zina ineyo mmene ndimachoka wina ku head office adadzandimbira phone asi kuti kuchitika bwanji fuka kunoko kwabwe alemba munthu ndiye title yake ya position yake maso ntchito imene akugwira ioneka ngati ntchito yakoyo ndi ndazarata aya osadandaula ndithana nazo ndi ntangolandira kalata ntalumikizana na anzangaja tidazapeza lawyer Alan Chinula the senior counsel ndikumfotokozera pachitika izi anati apa pali nkhani ndiye tipite ku court ndi mwezi omwe wa May adadzapita ku court ukayisumira banki chabwino ndiye banki ja 2012 chigamulo chidazatuluka choyamba tidawina mlandu chabwino banki nkuchita appeal kupita ku high court ku high court tidawinaso appeal banki nkuchitaso appeal kupita ku Supreme Court ku Supreme Court tidawina mlandu ndiye ku Supreme Court adayibwezeretsanso ku mlandu uja ku IRC ngati court of first instance kuti akachitika compute ma compensation atawerengetsera compensation wera atipatse banki na kuti ndalama zachulukitsa kukadandaula nkhani adachitanso appeal ku high court tapita ku high court tidawinanso mlandu uja adachitanso appeal kupitaso ku Supreme Court kachiwiri ku Supreme Court tidakawinanso mlandu uja ndi adayibwezeretsanso kachikena ku Industrial Relations Court nkumene amachita compute ma compensation komalizira amene malandira mu chaka cha 2020 mori mpaka na banki idakulipirani chifukwa chokuchotsani ntchito posadzana malamulo banki idandilipira ine ndanzangawo ndalama za nkhani adakupatsani mfwefwe ochuluka bwanji mwina tisachule pano tatiopsezani ndi mfwefwe umene mudandira mwina ziyankwanira kuti ndikuwuzeni kuti banki idalipira ndalama za nkhani koma nzoti zili mmareko nditafuna kuti mkayakati ku court mkazipeza kuti ndikukana za ku court inakalekafuze court inu muli pomweko chifukwa ino figure muli nayo murumu muidziwa figure ilipo murumu koma simuchula bwanji tidzacheze pa program ina kuti tidzachule kuti imene idzakhala program ya figure basi idzakhala ya figure lero tabwera pa cruise 5 kuti tikabirani za figure ya ku court kuti nzingati ndalama adalipira ndalama zingati ndi anakupatsani nonse pa 19 ipo kapena 19 tonse adalipasa ndalama zofanana kapena ina adanyamulako nthana chimene chidachitika nchoti akhota akamapereka zimatengeranso grade yako inali yotani mene amalandira ndalama zingati ndiye mwachitsanzo ngati ineyo nthawi imene amandichotsa ndiye kuti banki inali yondilipirira ana school ku Bishop Mackenzie ana awiri ma twins anga oyamba nthawi imeneyo analawo lipira $10,000 a term ndiye kuti analawo panga chilichonse ulipira magetsi ulipira madzi ulipira ntchito ulipira security ndi zambiri ndiye kuti compensation yayi amaona kuti kodi munthu uyo amalandira chani ndiye timpase ndalama zingati ndiye kuti muona kuti pa ndalama za nkhani zimene zidaperekedwa ndi khulupiriro ndikhoza kuti pafupifupi 75% zinapita kwa anthu 4 ine ndi anzanga ena atatu amene tachita partner kuyambitsa company ngati pambuyo pamnamva zoti ayi akhanga tsagula bank anthu amangoonjezera ze bank ayi ndi microfinance company pakadali panopo kuchita roll out kuti mwina ngati Mulungu atatikomera mtima tikhoza kuikuza kuti idzafika kumene anthu amanenako koma pakadali pano tikhoza kutero kuti ndi microfinance company timva zimenezo inu mukhazikitse mtima pansi mukudena poyamba ndafuna kudziwa kuti kodi abwana mukuwatchulawa ndi a Diraj Dixit kena anali mkulu nthawi imeneyo kapena analasa nakhale mkulu ndiye ndikumbukira ndi ineyo timakhulana kwambiri tikakhala management meeting ndikumbukira meeting ina yake atabwera amachita introduce ma changes so ine okhala wachichepere komanso nthawi imeneyo ndi tapanga masters ya strategic management ndiye
ndadzachita argue meeting machota, you know what, kwa anthu amene adachita study international business amadziwa kuti munthu ukapita ku malo anyuani chinthu choyambirira chimene umachita ndi kuchita study environment ya business kuti kodi ndi otani usanayambe kuchita implement ma changes. Munthu sungangoti wabwera nkuyamba upanga implement ma changes, zinthu zimene zimagwira ntchito ku India kumene udagwira ko ntchito sizingagwira ntchito kuno ku Malawi chifukwa ma environment losiyana. Ndiye amatenga zimenezo ngati kuti ndikuwukira kuderera MD ine ndili mpando watsikira mmusi mwake koma ndikukhanga ndinomuzanza ndiye timakhanga tikulana kwambiri. Ndiye zinthu zimene zidadzabweretsa ngati kampungwepungwe mkatikati mwa bankimo zinalingi zino ngati zimene zakuti timatha kuchita challenge some of his decisions. Panopo contract yawo sana bange renew Diraj Dixit kotero kuti pano panachoka mdziko muno ndizona zimenezi. Osati kuti sadapange renew ndikhulira kuti mwina ngati information imene ndili nayo ndiyokhoza titero kuti adachita design, adapanga resign komanso kuchoka kwawo sadachokere mdziko muno chifukwa chimene adachita First Capital Bank is to move their headquarters. Headquarters yawo adayisamutsa banki ija adayambira kuno ku Malawi. Ile ndi ma branch ku Botswana, pa Zambia, pa Mozambique, ndiye headquarters adayisamutsa kupititsa ku Mauritius. Kuti kwa Diraj Dixit mmene amachoka ali ku Mauritius. Kusenza kuti panali bekukhudzana kuna kuli konse pakati pa kuchoka kwa Diraj ndi kukhala kulowa mboma kulowa nduna ayi ndithu. Faina mari muda apana kwambiri kuti amene adandichotsetsa ntchito ndiye ndifuna kuti achokera ali ku Mauritius. Ndiye zaiwowo ku banki kuti kumayenda zotani ndi ine ukundale azosagwirizana. Ndinu mulembe wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, Secretary General pa Chingerezi tikutero. Pakapa kutuluka nkhani zosiyana-siyana pakatipa, koma nkhani imene anthu ena ali nayo chidwi ndi nkhani ya achinyamata amene akuti akuphunzitsidwa kumtakataka ntchito zokhala ngati zokhudzana ndi usilikali. Sizachilendo chifukwa chonena kuti pa nthawi imeneyo tinali ndi Malawi Young Pioneers kuno ku Malawi imene imaonetsa ngati kuti imachita zaulimi ndi zitukuko zina ndi zina. Koma pa operation Sibwezi pamene anthu anadzadzidzimuka kuti koma marana ali media awa awasalimi awa mulimi sangagwire mfuti chonchi ya. So zinadzatuluka later on kuti Malawi Young Pioneers yesu uli unangokhala kuti ntchito yolimbikitsa achinyamata kuchita zaulimi ndi zina zotero masero olimbitsa thupi. This was a paramilitary wing. Ndi anthu ena akhala kunena kuti zikuoneka kuti zimene zinkachitika nthawi imene ija zayambiranso. Ndizoona nditsutse pano kwa mtu agalo kuti za Malawi Young Pioneers zayambiranso komanso mwina nthawi zina chifukwa kuti nangasiku ndaleku ku Malawi kuno tikati ndale timatanthauzira mwinawo kutanthauza kutcherana. Ndiye pakachitika china chilichonse anthu amakatembenuza kuti kaoneke mwachindale chifukwa anyamata mukutchulawo ndikhulupirira kuti mukudziwa kuti polisi umachitika recruitment. And zinangochitika kuti anyamata amene adatengedwa nawo recruitment mu general recruitment ija anali anyamata kuti nthawi imene ife timathamanga timachita makampeni ndi zina zotero ndi amene amapanga provide security kwa president. Chifukwa nthawi imene ija boma silimapereka security kwa leader of opposition kupatula kwa mwina kandi munthu mmodzi wa polisi kandi awiri. So anyamata awa ndiwa kuti titawina sikuti anyamata aja tinakankha kuti basi inu tathana nanu ntchito. Ndiye kuti ngati ndikupangitsidwa training ndikuti chifukwa chakuti mmene amachita provide security kwa president training yake ngakhale kuti timagwiritsa ntchito anthu kuti amachita training kandi ku army kandi kuti amene amatimvera chisoni. Ndiye tidati kuti anyamatawa alandire professional training koma osati kuti amachitidwa training kuti akhale ngati mmene zidalili za MIP kapena zina zili zonse ayi. So ndi gulu limene lidatengedwa pa general recruitment
koma ano anyamata athu amene nthawi imene timachita za makampeni ndi zina zotero amachita provide security kwa president. Imene imukuipanga training imene ngati ya Malawi Police Service kapena ngati ya chipani cha Malawi Congress Party? Yayi ndanena kale kuti inali general recruitment imene imachita provide training ya Malawi Police Service. Yes. Paulo daba kuti nanga izimukamba ngati za chipani. Kuti nanga anyamata ndikuti chifukwa kuti amagwira ntchito za chipani ndikuti sangatengedwenso koma osati ngati kuchokera ku chipani ngati Malawi chifukwa amene ndi Malawi sikuti ndi anthu oti achoka kuujene ku Burundi kapena kwa Igupto. Amene ndi Malawi ndikuti potengedwa training anatengedwanso ngati Malawi. Moti palibe anthu amene achoka ku Israel kubwera kuno ku Malawi kudzaphunzitsa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party? Ndithu kulibe. Ndithu kulibe. Olo kumusiku kutakataka ndithu ndikutsimikizireni kulibe. Chipani cha Malawi Congress Party nakuwuzani kuchoka kumayambiriro kucha kuti timachita rebrand. Ndiye part of rebranding ndi kuti chipanichi chikhale ndi ma values amene ali democratic. Chabwino. Ndiye kuti sitingachitenso zinthu zakuti kapena zimene adachita chipani kale MIP imene amachitira ndiye tichitenso mnyengo ino ya democracy. Zimenezo sitingachite. Pa 31 August 2021 tinaona mtsogoleri wa dziko lino akupita kukatsekulira ntchito yokonzanso msewu wa Kenyatta. Ndipo kumene kuja tinaona achinyamata wena amene anavala zipewa zofira, mabaleta, ma t-shirt akuda, ma trouser akuda ndi majombo akuda. Yes. Ndipo amaoneka kuti amathamanga mwamphamvu komanso mwadzitho kumatsogozana ndi galimoto zimene zinanyamula mtsogoleri wa dziko lino. Zonali. Ndi anthu amati kuti anyamata amenewa ndi ndani anyamata amene aja? Anyamata amene aja ndi anyamata athu anu achipani. Tivomereze poyambirira kuti mwina mmene anadzichitira hando sadazichite hando bwino molakwika. Ndipo ndithokoze a director of youth achipani, national director of youth achipani olemekezeka Richard Chimwendo amene ndi andunanso a homeland security kuti nkhani itachitika anaitenga. Anyamata aja sikuti adandira training ina iliyonse amakumana ku headquarters zovala zija adangosankha pakumbuyoko. Mukumbukira amavala ngati komofreji awo amagulitsa awamba kumsika kulilongwe amagula zimene kumavala. Ndiye tidalandira chidandaulo chochokera kwa zachitetezo kuti aya anyamata ano alangizeni kuti zingambooneka ngati kuti tuchita mpikisano. Ndi tidawauza aya izi za komofreji msazavalenso. Ndi adamvera. Ndi atasiya uvala zimene zija adangopeza adangoti tipange tikhale ndi zovala zakuda black ndi bareta yofira mumaziwa chipani cha Congress kala yawo ndi yofira predominantly. Imene ngakhale mabaleta athu kumbuyo konseko amakhala ofira. Baleta imene nja chipani osati kuti inalinso baleta yokonzeka mwapadera kuti anyamata ochita za security azivala mabaleta ngati amene. Mabaleta inolo ine ndinayo mnyumba muno baleta yofira ngati imeneje imene imathawa kuvala nthawi ina ndikasangalala kapena ndikakhala ndikuchita ntchito za chipani. Kusenza kuti anyamata amene aja sikuti anakonzedwa ngati mbali imodzi ya program ija ndi achipani. Adadzikonza okha. Osatiso kuti chipani chinakonza kuti anyamata amene abwere. Koma chifukwa kuti mukudziwa eno kuti msewu umene uja chipani cha Malawi Congress Party malire ena ni msewu umene uja. Ndi paseri pomwe. Ndi paseri paja. Ndiye anyamata aja amakumana ku headquarters zoja. Makambirana za chinyamata titani zolongosola chipani zopititsa chipani nkhani za chinyamata patsogolo. Ndiye anabwera kumene kuja ngati achinyamata. Amene aja ndi anyamata athu. Ndi kuti azibwera ndithu misonkhano ina yonse. Ndanena kale kuti olemekezeka Chimwendo alankhula nawo. Kuti tizita chifukwa chakuti ife ngati chipani cha Malawi Congress Party tufuna kuti tichite promote professionalism. Mmene tizichitira zithu zikhale mwadongosolo labwino. Ndiye kuti za boma tikuchita mwa boma, za kuchipani tichite mwa chipani pani. Akhoza kubwera ku function ya boma komanso kuti akhala ndi mbali yochita komano ngati ndi anthu obwera udzaonerera mwambo umene president wawo alipo. Koma zikakhala za chipani abweranso ngati anyamata achipani. Tidakali pankhani imweyi kodi kumene kucha president amabwera kudzagwira ntchito yanji ku mwambo umene uja? Kumene kucha amadzagwira ntchito ya boma yotsegulira msewu umene uja wa Kenyatta.
ya nsewu suna konzedwe kapena tira kuti tsekulira kuti kuyika mwala wa maziko titi chichawo chabwino chikhale chimenecho kuyika mwala wa maziko chomwe amalawi anadabwa nacho kwambiri kuti Chakwera akupita kukayika mwala wa maziko chifukwa Chakwera omwewo amadzudzula kwambiri Arthur Peter Mutharika pamene amachita ntchito yoyika mwala wa maziko m'madera osiyanasiyana ndipo adati ine izizi sindigwirizana nazo ndipo izi sindifuna kudzachita yani koma khalekhaleni taona kuti iwowonso akhala kuyenda kukayika mwala wa maziko monga mmene ndani chilungamo. Kwa lero tiyambe tayimira pamenepa. Macheza athu ndi Eisenhower Mkaka apitilira sabata yamawa chifukwa pali zambiri zimene tikufuna kuti atilongosolere kuchokera kuno ku Area 47 Sector 1. Ndine Joab Frank Chakaza ndipo ndikuti tsalani bwino. Zimenezo zimene tinakubwereserani kuti muoneko chabe mbiri pang'ono kuti zidakhala bwanji kuti Chakwera apezeke pa president mtsiku la lero. Nde kufikiranso nthawi ina tingoti mwakoma nonse subscribe.